Mınaw ne endi? Túsinbedim. Mınaw, ey, jańa sıqıl ózine keldi. Ustadım ǵoy. Oho, qızıq bolajaq mına jaqta. Bashka. Bot. Mıyaqta birew bar ǵoy. Házir sezip turıppan sonı, ya. Ishte ǵoy. Ishte, ishte, ishte. Mıyaqta. Tak, tak, asıqpań. Men ele barman. Basın shıǵaraman házir. Toqta, men joqarıǵa shıǵıp alayın, botshın shıǵaram sen haywannıń. Kep, kep, men oynaysań ba seni? Men oynaysań ba, ayttım ǵoy, óleseń dep. Tak, endi men qashıwım kerek, qayaqqa qashıwım kerek? Mıyaqta. Tay, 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 tay. Úshew bar bu jerde, úsh jaqta. Mıyaqta da birew bar. Бесшумный rejimde júr da, bezzvuk rejimde, inim-aw. Mana. Bu jaqta bar. Ústin qaǵıp ute almadım da. До конца turǵızasın ma meni? Ебать. Meni shashıp jiberdi mına, ya. Biz. Yaqshı, yaqshı de, yaqshı. Maǵan túspeytin shıǵar ma dep oyladım. Júregimdi jaralap deydi. Ux, qash, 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 qash. Bratan, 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 bratan. Qattı deydi biraq. Qashpa meni. Yaqshı, блядь, sezgen deymen ǵo. Qayaqqa, bratan? Kórdim, bratan, bratan. Kórset júzińdi, sáwlem-ay. Kórset júzińdi, sáwlem meniń, shıp-shıraylı júzińdi. Shep shıraylı júzińdi kórset, jasırma mennen. Bıtısın shıǵarayın ba júrip turǵanıń esinde? Sonı óltirsin ba seni? Ne dep oylaysań? Há, haywan. Má, tońqayıp turǵan gezde tayaq jediń. Mishka. Ólmey tursa, bratan. 5 minut shıdap tur, 2 minut, tek 5 minut emes, 2 minut. Qashıp ketip qaldı haywan. Raxmet, bratan, kútip turǵanıń ushın. Kóp-kóp raxmet. Kóp jasa. Bratishka. Qaytadan basqa berme ma? Vay! Kóp qoydı men, блядь. Kóp quwanbadım, kóp qoydı. Qashıp júrgen bildi ana, qay. Бля, мишка da. Ekewi bir-birine bitip jat, men hesh qaysısın óltirmedim. Uttım. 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 Bir-birine attı. Men kútip otırdım tek.